guys, halo guys semuanya. Welcome back to my channel Minecraft Edition lagi teman-teman. Apa masuk izin apa ya? Jangan turun dulu ya. Oke, tutorial kedua ini mudah-mudahan simple. Oke, everybody. Oke, kita langsung ke ortnya. Oke guys, kita cari tempat. Ada lama. Oke, kita langsung aja cari. Nah, di situ aja. Tanahnya buru. Apa karena kita harus mana? Wah, kecil. Aduh, barang-barang yang harus kalian butuhkan adalah yang barang-barang yang kalian butuhkan adalah block of quartz, sea lantern, water bucket, dan block comment block. Oke, sama-sama kalian nebangin dulu. Kalian tuh ntar dulu bahan-bahannya satu lagi ya, redstone sama lever. Oke. Dan kita di sini ini ya, kalian harus repeat ini redstone. Komen inputnya kalian harus dengan jelas. Set. Tanda ini nggak tahu ini tanda apa. Terus 4 ini kayak gini ya. Oke, masih water masih lagi 1 masih lagi destroy. Oke, ini sudah selesai. Kucing semua. Ya, satu lagi bahannya. Ini udah disambung ke wifi Dava. Udah disambung ke wifi Dava belum? Kita sambungin. Ini nggak tahu nonton film carinya. Mana? Kayak gini. Terus kita ini kayak gini. Kita jangan ditutup ya. Oke, ini sudah jadi. Tinggal kita menghiasi saja. Apa nama Dava? Yuli metalnya. Yuli. Aduh. Kayak gini. Kita taruh ini di sini. Kalau kalian mau tutupin, tinggal ini tinggal kayak gini ya. Kalau kalian mau tutupin, lalu kita kasih air. Ini sudah jadi dan kita tinggal pencet. Wow, so magic. So magic lu sih bikin ini. Nah,
Oke, cukup sekian. Ini kalian silahkan like, comment, dan